Wrth i'r coleg addasu ar gyfer cyflwynio addysgu a dysgu hybrid, mae cefnogi sgiliau digidol tiwtoria ymlaenoriaeth. Mae'r tîm TDG wedi datblygu gwefan newydd cymorth sgiliau staff sy'n ategu ac yn adeiladu ar y hyfforddiant DPP rheolaidd sydd ar gael yn y coleg. Mae'r wefan yn cael ei datblygu ar hyn o bryd, ond mae eisoes yn cynnal ystod o ddeunydd cymorth defnyddiol. Defnyddiwch y penawdau pwnc ar dop y sgrin i lywio o amgylch y wefan. Mae bob penawd yn cysylltu â deunydd hyfforddiant a chymorth a greuwyd gan tîm TDG neu a argymhellir o ffynonellau eraill. Rydym yn diweddaru'r cynnwys yn rheolaidd i adlewyrchu anghenion staff a gweithgareddau y gofynnir amdanynt. Mae gan y brif dudalen gartref rhestr cyfredol o sesiynau hyfforddi ar-lein i staff. Mae'r sesiynau dwyieithog yn amrywio o hanfodion defnyddio Google Meet i sesiynau datrys problemau mwy anffurfiol. Mae'r tab adnoddau yn cysylltu â safonau addysgu a dysgu hybrid y coleg ynghyd â phecynau cymorth defnyddiol ac adnoddau DPP. Mae'r dudalen apps yn cynnal rhestr o offer addysgu ar-lein a argymhellir a gall cefnogi'r sesiynau ac annog ymgysylltiad a chydweithrediad dysgwyr. Os hoffwch awgrymu cynnwys ar gyfer dudalennau TDG staff neu gysylltu â'r tîm TDG, gallwch gysylltu â ni trwy dolenni tudalen neu drwy e-bostio learningtechnology@gllm.ac.uk